bienvenidos a nuestro canal un día más jugando con Sheila y Andrés. Yo soy Sheila, yo soy Andrés. En el vídeo de hoy vamos a comer. Estas no son mis brazos. Bueno, así que luego lo va a aplicar mi hermana y a ver. Bueno chicos, como sabéis, ahora mi hermano, como os ha explicado, ahora yo voy a explicar en qué consiste el juego. El juego consiste en que mi hermano va a controlar mis manos, o sea, me va a dar de comer. Así que, ¡vamos! Bueno chicos, vamos a empezar. Mi hermana me va a dar con sus manos. No tienes nada, ¿eh? No tienes nada. No tienes nada. Bueno chicos, ahora me toca a mí, a mi hermana. Bueno chicos, ahora voy a empezar yo a ver qué tal. Venga, empieza hermanito. No he cogido nada. Espérate. No tienes nada. Yo tengo. No tienes nada. Los rotos. No tienes nada. Los rotos. Coge más. Bueno chicos, ¿vosotros qué? ¿Lo estáis pasando bien? Yo la verdad es que sí. Está muy rica la fruta, ¿eh? Además chicos, hay que comer mucha fruta para que os pongáis más sanos. Y también verdura. Chicos, este reto no lo ha mandado Diversión Máxima. Entonces nosotros le vamos a mandar un reto que esperemos que lo hagan y que también que lo pasen muy bien, que va a ser maquillarse una a la otra y con los ojos vendados. Bueno, Chicos, esto es el reto. llega la hora de los saludos. Saludamos a Robert Silva. Saludamos a Julia Sarraga. Saludamos a Miriam Conrado. Saludamos a Alessa
Namble. Y el último para mí es Esther Molina. Y el último para mí es Celine Zapata. Muchos besitos para todos y también para todos los que estén viendo este vídeo. Muchos saludos. Y bueno, chicos, y también saludo para Diversión máxima. Bueno, chicos, espero que os haya gustado este vídeo. Espero que le deis mucho like. Espero que Compartáis con todos vuestros amigos. Darle a la campanita. ¡Din, don, din, don! Y poner en los comentarios si queréis un vídeo como este. También suscribiros. Ahora sí, chao. ¡Chao! Bueno, chicos, espero que compartáis con todos vuestros amigos que le deis